Nyob zoo ib tsoom phooj ywg uas tab tom ua YouTube rau xyoo 2019 no na ib tsoom phooj ywg, kuv muaj xov tuaj qhia rau nej, thiab yog nej muaj dab tsi no los nej ho sau ntawv nug rau kuv tau yom. Xws li hais tias nyob rau 2018 2019 no ua YouTube mas neeg ua YouTube coob heev lawm ces cov tsis ua YouTube ces yog cov tsawg, ho cov txawj ua YouTube ces yog cov coob lawm xwb. Ces peb ua coob heev tsis muaj leej twg saib na yom ib tsoom phooj ywg. Qhov teeb meem loj ces yog qhov no, thaum peb twb mus ua YouTube tag lawm ces tsis muaj tus saib lawm. Koj los rau siab thaij video, rau siab txiav nees txiav video tso hauv xwb ces peb niaj hnub rau siab ntso ua no ces tsis muaj sij hawm los saib lawm ces cov saib yog cov tsawg ho cov coob yog cov ua ces tsis muaj leej twg saib na yom. Peb cov video no ces neeg txawv teb chaws lawv tsis saib lawm. Luag tej txawj ntse luag tsis saib peb cov video no lawm. Ces qhov teeb meem ces thaum peb ua coob no lawm ces tsis muaj leej twg yuav tuaj saib peb lawm. Ces hnub no kuv los tham txog ib qho hais tias ua los tsis ua yom. Xws li nej twb pom kuv na yom, xws li nej twb pom hais tias kuv tus YouTube no na twb tsis phaj li na yom. Lawv hais tias neeg saib yog phais nais ib lub hlis ntawd, phais nais 12 lub hlis txij thaum hnub koj tab mus txog rau rov qab txog lub sij hawm koj tab ntawd, phais nais 12 lub hlis uas hu tau hais tias ib lub xyoos ntawd koj muaj 1000 subscribe thiab muaj 4000 xuab moos xwb ces yog koj tsis ua txhaum txoj cai nyob rau hauv YouTube Partner no ces lawv yuav tso cai rau koj hauv AdSense no, lawv yuav tso cai rau koj xab lais daib. Tiam sis mas ib tsoom phooj ywg, qhov teeb meem loj tshaj thaum peb tuaj ua YouTube tag lawm tsis muaj leej twg saib na yom, ces cas pes hais tias peb yuav tau mus thov lwm tus tuaj saib, mus thov lwm tus tuaj subscribe kom peb thiaj tau 1000 subscribe no. Yog thaum peb tau subscriber no coob lawm ces thiaj muaj neeg saib no, ces thaum peb mus thov no ces txhaum txoj cai YouTube ib tsoom phooj ywg. Nej puas zoo li kuv thiab yom? Cas kuv zoo li no, thaum pib ua tsis paub ces ua ua los txog tog twb tau xuab moos ntau npaum li no, tau neeg subscribe npaum no los kuv twb tsis tau, YouTube twb tsis tau pawj xab lais daib rau kuv yom. Xws li tias peb los mus saib saum no yom, peb los mus saib ntawm qhov uas sau ntawv no yom. Thaum uas tsis muaj leej twg saib peb thiab tsis muaj leej twg tuaj tiv tam peb tshooj YouTube vim rau qhov peb tsis yog ib tug nav Hmoob lossis ib tug xis lib pis es nrov nrov es neeg yuav tuaj tos saib peb, tos ntsoov saib peb cov video, peb tsis zoo li ntawd. Ces peb twb coj sawv ntug cub los xwb ces peb thiaj li muaj teeb meem, qhov teeb meem uas zoo li kuv no. Ces yog hais tias peb sau hais tias pab nias koj, pab nias koj lawm, koj pab nias kuv no ces zoo li YouTube kuj tseem tsis tau paub yom. Tiam sis mas thaum nws tuaj sau ntawv no rau kuv lawm, ces nws tiv tam kuv, kuv mus tiv tam nws ces YouTube yeej paub yam nkaus. Xws li cov phooj ywg uas nej sau ntawv tuaj rau kuv uas nej sau tuaj tab sis kuv tsis pom na yom, ces nws poob los mus rau nyob rau lub uas YouTube cav tau na, YouTube Partner lawv cav tau tag nrho li no ces xws li uas tus phooj ywg Xwm Lauj koj sau tias kuv sub koj lawm thov koj pab sub rau kuv no los YouTube twb paub, YouTube twb muab cav rau pab phej tias txhaum tag nrho lawm. Los mus muaj ntau yam na ib tsoom phooj ywg, muaj ntau tus ntawv uas YouTube tsis pub sau na, muaj ntau tus ntawv YouTube tsis pub sau, sau ces txhaum na. Subscribe li no li ib yam li tus phooj ywg li no mas haj yam an tab lais na ib tsoom phooj ywg. Sau li no ces haj yam tsis laib kiag li. Ces yog hais tias kuv nias no ces zoo li nyog zoo saib zog YouTube kuj tseem tsis tau muab coj los cav rau pab phej txhaum no. Ho phas xas Askiv los nej sau tias nice, very good no xwb los twb txhaum tag nrho lawm ib tsoom phooj ywg. Kev ua YouTube tsis yog ib qho yooj yim. Yog thaum nej sau ntawv li no txhaum cai YouTube ces YouTube yuav tsis muab nej cov ntawv coj mus xab dees tawm rau tom qhov comment no na, tom daim video yuav tsis tawm. Ces nws yuav tsis tawm li cov uas nyob tom no, nws yuav mus tawm rau tom no ces yog tom no no ces yog koj tsis paub kov no ces koj mus tshawb tsis laib. Cov no ces yuav tsum tau muab lwv pov tseg lawm xwb ua nws yeej tsis muaj yuav los tawm tom no lawm. Yog nws los tawm tod no ces nws yuav ua teeb meem rau koj tus YouTube thiab no na. Ces phooj ywg, yog peb ua YouTube zoo no xwb ces peb yuav ua cas yom? Nej puas muaj kev sib pab, puas muaj kev paub lwm yam lawm? Yog nej muaj no los kuj ua rau peb cov Hmoob mus tau ib kauj ruam. Ho yog zoo li kuv xav xwb ces zoo li kuv tus no xwb no ces tej zaum tag li no xwb yom ib tsoom phooj ywg. 2019 no ces peb kev ua YouTube ces ntshe 100 leej no ntshe tsuas tau ib ob leeg xwb na. Kuv saib mas tag nrho cov coob yeej yog cov tsis laib vim rau qhov tsis muaj leej twg tuaj saib peb lawm, thiab ho tsis muaj leej twg tuaj pab peb saib peb cov video, peb sib tw ua nam ua video li no xwb ces yeej tsis muaj leej twg saib peb lawm, peb Hmoob tsawg tsawg xwb. Ces peb thiaj ntsib lub teeb meem hais tias ua YouTube tsis phaj na ib zaug phooj ywg, ces peb yuav tsum tau sau ntawv sib thov li no no ces thaum kawg ces txawm nej twb tau ib yam li kuv 2000 subscribe thiab 30,000 xuam moos lawm los YouTube yeej tsis pawj xab lais daib rau koj li kwv tij. Yog li no nej ho muaj dab tsi tsis nkag siab lossis nej ho muaj lus noog dab tsi nej sau ntawv tau rau kuv. Kuv los tsis yog ib tug txawj ntse ib tug paub paub tiam sis mas kuv tus YouTube tsis phaj ces kuv twb ua tau los ntev muaj rau xya hli no twb tsis pom ib npib xu dab tsi li. Yog li ntawd kuv muab coj los tso no rau nej xwb, nej ho txhob xav li cas rau kuv thiab yom. Ua tsaug ntau rau nej lub sij hawm los saib yom.